Halo guys, jadi kali ini kita akan main Grow Garden lagi. Nah, di sini aku masih punya Giant Pinecone yang harga 200 juta. Aku pengen bikin ini semua mutasi. Kalau ada Shaping Star, Color, lalu Night, lalu ini lagi, dan ini apa sih? Woi, lu bisa diem nggak? Jairik gardennya lumayan bagus. Lihat aja uang dia aja 1 kide. Gimana cara bisa ngalahin dia? Woi. Yo. Bahkan dia punya T-Rex, guys. Nah, ini dia T-Rex. T-Rex tuh bisa diem gak sih? Nah, sini aku masih nyariin si pumpkin. Karena kan aku pengen buat untuk riset. Ya, riset. Aku tuh pengen buat riset gitu loh, guys. Jadi, nah, aku ini cobain glitch pakai lompat ini ya, apa ya namanya, lupa aku. Nah, jadi kalian tinggal duduk kayak gini, lalu ini bagus banget untuk jebakan sih, tapi nah ini malah lebih mantap lagi apa kalau di ini malah makin banyak yang kejebak loh. Ya, gini. Lalu kalian pasang 3 kursi, terserah mau itu kursi apa lah, terserah. Lalu pasang kursi laki. Penuki widget dan gainet mendapat. Nah, ini dia. Ini dia. Jadi caranya adalah kalian tinggal pasang jumper terus dah. Nanti kalau kalian kejebak, nih aku contohin ya. Pakai metode terbalik. Nah, di sini aku milih yang tengah aja. Nah, jadi ini kayak kursi, cuman gitu udah digaji dulu ya. Gimana ya ngejelasinnya ya? Mana ini kursi kita? Nah, jadi kursi ya. Buat yang belum tahu, aku habis ngapain? Aku tuh habis makan, guys. Nah, ini kita coba glitch ini. 3, 2, 1. Kebalik, guys. Ya, seperti ini. Lumayan bagus, cuman ini kalau buat ngeprank teman kalian udah pas nih, malah lebih seru lagi, guys. Ini boleh juga buat ngeprank teman kalian yang suka jahil sama kalian. jahil tapi sampai keluar map boleh. Dragonfly. Ini gardennya lumayan bagus loh. Dan ini petnya umurnya berapa, woi? Masa 39 udah segede ini? Apa ya namanya? Pachycopicalipantesa hurus. Selai, aku pengen kayak gini loh gardennya loh. Keren kan? Ini gak punya kebun apa?
jangan mengejek ya, karena ejek itu bisa jadi kalian membuat sial, bisa jadi hidup kalian sial jika mengejek. Iya, ini kita lompat-lompat. Ya, kok nggak bisa. Nih, gini. Terus kita giniin. Apa yang terjadi dan? Duh. Ternyata jadinya gini dong. Ya udah, ini bagus untuk ngeprank teman kalian yang suka jahil, dan kita TP ke garden orang lain, dan ini bagus juga untuk jadi jebakan loh guys. Nah, jadi bikin yang dalam aja lah. Nah, gitu namanya jebakan. Kalau teman kalian kesel terus bikin juga, kalian tinggal ngetahui aja. Nah, ini juga bagus guys. Ya, walaupun ini sebenarnya agak-agak susah sih untuk. Nah, kita bikin jadi seperti ini aja. Nah, ini kan jadi lebih gampang untuk kelihatan. Jadi kita bikin yang paling ngefek. Tinggi banget. Itu apalagi itu burning banget. Langsung ke perosotan. Gini guys. Pertama kita kesini. Jangan ke situ kali. Ini. Terus aku ada level up lollipop. Masa kita bisa terjun ke void gitu sih? Nah, gitu dong Ki. Gimana ya caranya ya? Supaya kayaknya dibalik dulu deh guys. Lihat bukunya dibalik itu malah jadi makin seperti ini. Enggak bakal, enggak ada kok orang yang kejebak. Sekarang jadi nggak ada orang yang bakalan kejebak. Misal nih, aku punya hatimu. Nggak mau bercanda. Nah terus oke, kita pertama tarung yang asal dulu, lalu kita cari tempat yang spot yang bagus gitu untuk jebakan. Nah, lalu ini bukan glitch, ini lebih ke jebakan lah. Nah, katanya kalau kalian kalau kalian memainkan Grow Garden selama 78 menit, kalian akan hoki banget loh. Nah, udah. Terus resepku mana, kocak? Resepku nggak datang, wih. Ini terserah mau rotasinya kayak gimana. Yang penting berotasi. Nih, ini baru jebakannya oke. Langsung kebental. Apalagi ini kalau ditambah ke ditambah kayak ginian.
ditambah kayak ginian auto. Nih kalau ditambah kayak ginian mah nggak boleh ditiru ya guys ya. Nih naik, wing. Dan apa yang terjadi jika kita malah lebih jauh lagi guys. Emang ya paling the best itu kayak gini doang. Cuman kalau gini aja. Yo malah lebih tinggi. Ini cocok sih buat ngeprank teman kalian yang suka. Ini misalnya kalian punya teman namanya nih ya, kita sebut aja Farel. Ini aku bukan IJ. Nih kita contoh Farel ya kan. Jadi kalian punya temen namanya Farel, terus kalian tuh kan lagi berkebun, tiba-tiba dia mencuri buahmu. Nah itu juga boleh untuk teman kalian yang usil bener lah. Itu udah yang dinamakan prank balik gitu, prank balas dendam. Nih yang bikin aku bingung ini coba kan bisa ditolong hentikan gak sih? Nah awalnya mari kita bersihkan semua kosmetik jelek ini. Ini kosmetik yang sangat keren ini. Kita langsung yang sangat keren ini kita hapus semuanya. Nah udah nggak ada lagi kan. Lalu kita pasang ini jadi keren kan. Udahlah pakai kayak gini aja. Mari kita pasang terus, pasang hingga Tanuki, dan dia nge-give aku banyak sekos. Ternyata itu dia gunanya Tanuki ya bisa. Aku kira Tanuki bisa nyemprotin fermentation coklat karena ya ini warnanya coklat kan. Dan mari kita dan apakah ada Pak GM di sini ya? Semoga ada Pak GM. Kita cek dulu apakah di yo ini keren banget ini. Ini bisa jadi bukan garden lagi, ini udah masuk ke taman. Oke guys, aku pengen beli garden seperti ini. Mari kita buat. Malah jatuh ke void. Nih. Kacau dan Zoe ternyata pakai Robux. Ternyata seru ya. Itu seru bener ya. Seru bener ya. Dia
Oke, kita bikin sesuatu seperti ini. Kita bikin seperti itu. Sumpah, ini geter bener. Gemeter dulu. Perfect. Perfect benar. Perfect. Lalu kita taruh ini. Ya ada sebagai gardunya ini loh. Nggak bisa. Kalau kita gantiin dengan ini, bisa. Ya udah pakai ini aja. Lagian badanku ketarik-tarik gak jelas ini loh. Cepet. Iya. Ternyata itu guys. Cara khusus untuk nah, gimana sih cara ragdoll? Gini guys, kita pegang gini guys, kita gimana sih guys cara bikin bug itu? Jam berapa Ken? 20.24. Ini masuk. Wah, masuk oke. Oke, lanjut main. Nah, aku mendingan buat ini aja deh, nggak usah pakai jampet segala. Nah, gini caranya guys. Gini caranya. Nih, seperti ini aja lah. Nih, aku baru suka. Dan mana si pumpkinnya, woi? Mau nyari pumpkin di sini mana? Percuma dia di stok tapi cuma satu. Woi. Mana si pumpkinku? Aku udah bisa sugar apple. Wow. Dan sugar apple. Dan kita butuh ini kita pengen mana ini? Aku mau ini guys. Aku pengen ini. Oh guys, aja kita buat tangga mirip kayak di Garden of. Diam. Nih gini ya, biasa seperti ini perlu banget ya. Nih, air yang menyegarkan dari sungai. Aku pengen yang ini dulu. Aku pengen rumah lantai berapa itulah segala macam. Oke.
kita bikin seperti ini aja. Kita di pohon-pohon kita bikin. Lalu kita bikin kursi. Ini aku pengen buat sebuah bak gitu. Nah, ini seperti ini. Mari kita coba. Oh iya ya. Nah, ini. Terus kayaknya kebalik deh. Nah, seperti ini. Coba seperti ini. Nggak bisa juga dong. Kayak mercon. Fruits blessed by clouds. Tapi yang aku butuhkan adalah pumpkin. Mana pumpkinnya? Mana sih pumpkinnya? Yo Allah. Mana sih pumpkinnya? Tangganya keren banget loh. Tangganya keren loh. Ada rumah. Nih, ini loh garden yang aku suka nih. Bahkan ada jendela juga. Jadi kepengen aku buat garden kayak gini. Keren loh. Tapi apakah dia kaya raya? Iya, kaya raya sih. Kita beli apa lagi ya? Udahlah. Bahan-bahan itu aja dan saatnya ada Rafael. Kita ambil. Kapan aku bisa? Nah, kapan kita pasang korigate sekarang guys ya. Tapi males aja aku pasang korigate. Nah, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dan mari kita pasang. Wow, malam. Sit. Please, pumpkin. Bisa ngasih pumpkin ini? Show me deh guys, siap. Green monster. Enggak. Show me the egg, shop. Bagus kalau kamu egg lagi. Apalah kamu egg mulu. Guys, saatnya kita buat yang ini. Oh, kita congkel. Mana lagi nih? Oh, ini nih kita congkel nih. Biar ngarahnya tuh tetap ke sini. Masih ada giant pinikan. Ya udah. Please lah. Jangan yang ini. Ayo kita panen. Kita panen semuanya dulu. Pakai harvest tool mana? Harvest tool. Udah semuanya. Nah, udah. Nggak ada lagi. Udah, ayo. Lagi. Yang ini apa? Gak bisa nembus. Apalah. Kenapa sih Gangara yang ini? Dia kecil di bawah. Udah kita unfavorit untuk unfavorit
Udahlah, aku kecewa. Nah, gini pertama seperti ini kan. Kedua kita tumpuk lagi. Akhirnya dapat moonlit. Sekarang bye bye next time. Dan mari kita pindahkan ini. Oh, nggak bisa ya? Jadi kita pindahin clan aja. Darf die Jugendlichen unter Druck stehen. Alle richten Erwartungen an sie, Eltern, Lehrer und Freunde. Dabei sind sie eigentlich nur auf der Suche nach ihrem Platz in der Welt. Und deswegen auch der Nih, Unterschied. katanya ada Amber, guys. Denn Ayo tatsächlich kita gibt cari keine Amber. Yuk. Der Autor Frank Wedekind gibt an Fehler seinen Hauptfiguren die Schuld, sondern begründet die Scheitern mit der Dan 2 juta. organisierten Gesellschaft, die der Dan menghasilkan uang yang sangat dikit. Raum lässt. Ein Spiegelbild Corn. der Ende. Kita beli corn kalau butuh. Aku juga butuh corn, guys. Nah, pet-petku ini kapan beraksi? Irgendjemand? Hat sich ja nicht so viel verändert. Kenapa ya banyak sekali orang yang sekarang triliunan terus karena kayak gini, guys. Terus dia punya pintu kayak gini tuh. Tuh lihat, guys, pintunya itu, guys. Pintunya tuh kayak gini. Das ist dann drehen alle gleich durch. Buat apa pintu kayak gini, woi? Das Beitrag, aber ich glaube nicht, dass das hier der richtige Rahmen ist, um solche Masa kosmetiknya banyak sih? Entschuldigung, aber ist nicht gerade das das Problem? Nah, udah mah lightnya banyak. Darüber diskutiert wird. Aku juga pengen loh kayak gitu. Und nur weil die Gesellschaft darauf festgelegt hat, was verboten ist und was nicht ist, Sabar ya. sowas wie Drogen halt Iya, aku sabar. Nunggu kosmetik stok. Das ist so total absurd. Wir gehen in den Zoo und gucken uns Tiere in Gehegen an. Und keiner hinterfragt das. Dabei gibt es genügend Gründe. Es ist nun mal ein Gefängnis für unschuldige Tiere, die nichts verbrochen haben. Nur weil irgendjemand irgendwann mal gesagt hat, was richtig und was falsch ist. Es ist noch lange nicht, dass wir das nicht hinterfragen dürfen. Kita buat tangga jangan melengkung gini apa? Kasian. Kita buat tangga yang simpel aja apa ya? Dia apa? Kita buat lantai 2. Pertama kita pakai buku shelf. Ini untuk jembatannya. Jadi kayak ada jalan, terus di atas jalannya itu ada rumah, guys. Seperti itu konsep yang ingin aku mau. Nah, mari kita bikin ininya. Nah, BTW kalian tuh jika kalian salfok sama ini tuh bukan rakun, guys. Ini tuh tanuki. Kalau kalian masih belum tahu, aku kasih tahu lagi, itu tuh tanuki. Tanuki itu ada yang di ini di ZenX apa ya? Yang ada di itu loh, apa ya? Iya, itu udah ZenX pokoknya lah. Sowas erinnerst du dich, ne? Ist doch jetzt auch wieder sowas wie ein Geburtstag. Ich meine, jetzt feiern wir das in der Schülerschaft ist. Trotzdem, Tagesordnungspunkte machen. Während du programmiert hast, habe ich mich von dem Job gehört. Was hast du gemacht, Moritz? Herzlich willkommen im Märchenwald. Habt ihr euch entschieden?
Benutzer der Reste. Ich nehme Cheeseburger und eine Cola. Cheeseburger und eine Cola Light. Und eine Barbecue-Soße. Und eine kleine Schale Honig. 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 Was ist denn der Dornröschen-Teller? Jägerschnitzel mit Kroketten. Ich nehme die Chicken Nuggets. Mayo, Remoulade, Cocktail, Barbecue, Ketchup. Danke. Expandieren. Was? Zurzeit verkaufen wir nur eine Pille. Ich meine, Amazon verkauft ja auch nicht nur eine. Ich habe Hersteller getroffen. Good Times. Rotterdam. Ist ja mega. Was hast du gemacht, Moritz? Gute Frage, Lynn. Um das zu verstehen, sollten wir vielleicht etwas früher einsteigen. Wir müssen ins Klima. Klar. Und das ist keine einfache Aufgabe. Hast du selbst gesagt. Oke. Kita giniin. Während du damit beschäftigt warst, unsere Website zu programmieren, habe ich an unserer Außenwahrnehmung gearbeitet Bisa diem gak sih? Jangan pamer-pamer. und eine Marktanalyse betrieben. Weh, lu jangan pamer-pamer apa itu? So habe ich mir die Frage gestellt, Pamer-pamer Honis wir apa unser lu? Sortiment vergrößern und den Leuten das Ecstasy bieten, das Ini apa sih? Gede banget. beim Hersteller. Und jetzt sag bitte nicht wieder, ich hätte dich nicht einbezogen. Warte mal kurz. Hast du vielleicht kurz Zeit, mich wohin zu fahren? Naik. Tunnel. Oke, kita berhasil mendapatkan mutasi ini. Ja, keine Angst. Ich sag schon nicht, dass wir frei Dan ini gimana caranya aku mendapatkan? Und jetzt Nah, zeigen aku wir dir das am putar besten rotasinya. Leuten, Nah, die besten Zeiten und Sektoren ini nih yang aku cari-cari. Komfortzone raus, um sich weiterzuentwickeln. Bitte reichen nach Rotterdam. Ah, udahlah. Tangganya pakai ini aja dah. Wow, pagi yang kacau. Itu burning buat siapa? Pagi tiba aku belum menemukan pumpkin loh. Pumpkin itu langka, cuman dia itu biasanya muncul pas kita lagi nggak butuh gitu loh. Misalnya lagi nggak butuh pumpkin. Und wie schmeckt dir die Limon? Dan Das ist gut ehrlich. Warte mal, fängst nicht ja. Die gibt offiziell noch gar nicht. Du bist unser erster richtiger. nanti kita dapat reward. Oh, ich sag das in Sugar apple. Timenya lumayan sih, 5 menit doang. Testen. Versuch's testen. Palingan habis kita ini kali. Ruf Kollegen. Ja, aber eigentlich bin ich ja wegen was anderem hier. Mein Geschäftspartner und ich sind dabei, gerade unser MDMA-Sortiment zu erweitern. Unser derzeitiger Zulieferer hat eine Sorte Ecstasy und die Ansprüche unserer Kunden steigen stetig. Deshalb sind wir auf der Suche nach einem Marker, der genau diese Ansprüche erfüllen kann. Ja, verstehe. Okay. Moet je echt even aan toe. Is dat die Duitse? Ziet er nogal suf uit. Niet echt een levensgenieter, zeg maar. Unser Unternehmen ist quasi gerade im Aufbau, aber unsere Wachstumsprognosen sind ziemlich gut. Wer beliefert euch bislang? Ich kenne eigentlich nur den Namen Purple Rain aus dem Darknet Forum. CBW, Empfehlung von Beaglebox 42. Interessant. Er hat auch euren Shop empfohlen. Ja, Vertrauen ist in unserer Branche so eine Sache. Aber deswegen. Nah, untuk sisanya aku taruh di sini. Kita lagi bikin gedung ya. Doch erstmal unser Starter-Kit. Nah, ini gedung yang keren banget lah pokoknya. Aku bukan bikin gedung ini, salah ngomong.
bikin rumah ya. Kita pakai. Nah, ini adalah Dit ventje gaan we wel opnemen. Was ist los mit dir? Ich habe schon genug Probleme mit deinen komischen Hobbypiloten. Überleg dir auch nicht mehr, bis Nah, dass ini Betäubungsmittel auf deinen ini butuh banget sih. gefährlich genug, setzt du noch einen drauf. Annie, komm schon, so ist immer die Aufteilung im Startup. Die Aufteilung. Hey, ich arbeite hier die ganze Zeit daran, dass wir sicher sind. Und du bringst uns die ganze Zeit in Gefahr. Das ist eine scheiß Aufteilung. Nah, Nur für die technische Umsetzung. CTO, CEO. Herzlichen Glückwunsch. Du bist offiziell durchgedreht, Mann. Annie, unser Wachstumspotenzial ist deutlich größer, als ich dachte. Das ist bei Uber schon vollkommen recht. Pepperoni sieht auch nicht so richtig mit. Was wir brauchen, ist ein zuverlässiger Partner, der bereit ist zu investieren. Ich meine, die produzieren gerade schon unsere erste Lieferung. nah batasnya 4 doang. Untersuchungsaufkommen müssen wir auch mit einem angemessenen Betrag abfinden. Momentan ist er noch relativ billig rauszukaufen. Warte mal, warte mal. Apakah kita memerlukan? Ja, die können ja nicht fest. Yes, nah ini Erzählt. yang kita perlukan. Dan baru beberapa menit ini. Was ist das jetzt? Guys, aku tuh bikin video tuh kadang lama, soalnya CTO. penuh petualangan. Nggak, Was willst du denn penuh keeditan. Gak mungkin ya video. Masa ada video dengan durasi segini diedit? Gak mungkin lah. Das ist ein ganz normales Startup. Aber das ist kein Geschäftsfest mit Tagesordnungspunkt 1. Wir sind keine CEOs, wir sind keine CTOs. Nah, Freunde, die ini gerne Drogen im Internet verkaufen. Wir sind nicht nur zwei Freunde, die Nein, jetzt lässt du mich mal ausreden. Es tut mir unglaublich leid, dass Lisa Schluss gemacht hat, ja. Und vor allem die. Ich kann verstehen, wenn dann da alte Verlustängste hochkommen und so. Also es ist komplett okay, dass du in letzter Zeit nicht gerade der beste Freund warst. Drauf geschissen. Das heißt doch nicht, dass du vergessen musst, dass ich existiere. Ich wollte einfach mal ein bisschen mehr Zeit mit dir verbringen. So wie früher. Du bist das plötzlich so. kita hapus semuanya. Dan ini dia, jadilah rumah. Cuman ini belum bisa ditempati ya. Du musst dann mit den Konsequenzen. Jadi kita kasih pagar dulu ya. Ich meine, nenn mir mal eine Drogendealer-Geschichte, die Oke, ayo kita cari pumpkin plus pumpkin. keiner sehen. Pumpkin tertadi mau stok mulu, udah apa sih? Lebensstrategie von mir abgeschickt. Sortier deinen Scheiß mit Lisa und vergiss Ah. den Scheiß-Shop. Ich bin jedenfalls raus. Dia punya kaktus yang rainbow loh. Ich würde gerne sagen, Ini apa nih? 100 J ya. Dan ini apa lagi? Mari kita manjat. Nah, biasanya kalau ada ini dia punya Candy Blossom. Pengen bener Candy Blossom, gimana itu cara dapetinnya? Cara dapetinnya dari Jandel admin. Apa? Ayo. No. Nah, jatuh. Please. No, jangan. Ini Barney Bat ini susah loh dipanjatnya. Mari kita sampai ujung. Ini adalah Burning Bat yang gede, minta ampun. Bahkan katanya dia bisa dapet Rainbow Pack. Rainbow Pack itu kan cheatsnya berapa persen tuh? Bisa dapat berapa yang persen? Cara dapatnya? Syah. Ayo bisa please bisa. Woi, manjat dikit lagi. Loh, akhirnya bisa manjat. Masalahnya ya, yang bikin susah manjat itu muter-muter kayak gini loh. Nah, itu susah banget dipanjat. Bahkan kita harus muter seperti ini. Nih, kita harus jadi Ariel Rosa ya, baru kita bisa manjat. Dan tadi gimana caranya, woi? Dan kita sampai puncak. Nah, ini dia puncak Burning Bat. Kita bisa melihat keseluruhan map ya. Cuman kalau jatuh gini guys.
Ini guys, kita coba jatuh tepat di sasaran. Kita harus jatuh tepat di perosotan. Wih, nggak bisa. Ini apa nih guys? Oh ya, nggak, siapa tahu ada yang disembunyikan di sini. Guys, aku udahan main. Nah, enggak. Nah, kali ini bisa nggak sih diem gitu? Ganteng, jangan kayak gitulah. Di burning buat apa ini? Cara dapetinnya itu katanya gini. Ich habe 72% meines Undit Lebens in diesem Zimmer verbracht. Elder, mari kita panen semua Das ini Leben ist ya. das, was außerhalb deiner Comfortzone passiert. Menschen verändern sich. Lebensabschnitte enden. Benar-benar mana sih? Sini si pumpkin yang gak restock. Biasanya restock this. Nah ini nih aku coba. Hurra. Nah, karena kita nggak butuh lagi ini, nah mari kita lanjut buat rumah. Guys, buat rumah itu dikira gampang, ternyata susah di Grow Garden loh. Ini di Grow Garden loh, bukan di dunia nyata. Kalau di dunia nyata tambah sulit lagi loh. Kalau dari kayu malah kayak lebih sulit lagi guys sih. Kalau di Grow Garden lumayan gampang, masih bisa dibuat kayak aku nih. Wovor hast du eigentlich Angst? Ach komm, jeder Vollidiot sieht, dass zwischen euch beiden was ist. Lisa, niemand weiß, was passieren wird. Wir hocken alle hier und dann sind Personen fragen. Ja. Also warum machst du dir Nah, sampai 50 baru kita stop ya untuk keine Entscheidung, die wir treffen, hat krass buat rumah. dass unsere Eltern uns sagen, dass wir alles erreichen können, wenn wir wollen, wenn wir die richtigen Entscheidungen treffen, ist kompletter Bullshit. Kita lanjut buat proyek kita. Die haben ja nicht gesagt, mein größter Traum ist es, eines Tages die gelangweilte Frau voran am Sparkassenschalter zu werden. Kita stop pas di 50 aja kali. Ich bin mir sicher, dass ich Pas di 50 kosmetik kita udah Und das ist auch okay. buat rumahnya. Jadi udah cukup gitu loh untuk si kayu-kayunya ini. Soll es dann ausgerechnet du Grinsen bleiben? Du bist 4. schlau und talentiert. Ja, genauso wie du. Und Gerda, Diem ya. Dan, sogar Moritz und Danny. Und das sind echt zwei Vollspackos. Ya, seperti ini. Verfahren, indem ich mich für mich entscheiden kann, Lalu. welcher einer von euch werden könnte. Lalu kita buat lagi. Aber weißt du, was das Gute daran ist? Yoi, keren banget rumahnya. Nah, udahlah. Udahan sampai udahan. Ini tempatnya udah cukup. Ini tempatnya berlebihan gak sih? Jadi kita congkel. Jadi kita habisin dulu tempatnya. Nah, udah segini aja. Kemudian kita buat atapnya. Atapnya terbuat dari ini. Ini sebagai atapnya ya guys ya. Jadi kalau kalian mau masuk ke rumahku, kalian like dulu gardenku. Kalau enggak kalian bakalan kejebak. Mari kita buat skrip. Mari kita buat skrip. Oke.
Oke, udah selesai. Mari kita langsung lanjut membangun rumah. Rumah ini tuh bagus banget, guys. Kalau kalian yang lagi gabut atau enggak kalian yang lagi bosen, ini kalian bisa main HP, makan lollipop. Terserah kalian lah mau di Grow Garden. Aku buat tempat keluar. Jadi kalian bisa lihat pemandangan yang indah di luar. Ini rumah yang paling bagus yang pernah ku bikin. Ku bikin sih. Ya, ini malam layang. Nggak boleh melayang ya. Jadi ini masih belum benar. Ayo kita benerin lagi. Nah, stop pamer honeysuckle di depanku napa? Stop pamer honeysuckle, udah bikin server privat aja.